Atu hi zu ti bantuk cu khaw in kunya ti bantuk hi te hihi member nih an zuar tikah hin Khrihfabu nih zeitin dah kan ti awk a si. Cun a dang bu dang pawl hi cu thong ka theihnak ah kan palh maw si hnga palh lo midang pawl nih i zeilo i Khrihfabu nih cun zu a zuarmi siseh kunja a zuarmi si member ah kan luhter hna lo tiah an ti tikah hin hi hna pawl hi teh zeitin in ah Khrihfabu nih awt awk si maw a si lo timi te. Atu a chim bantuk khan Christian ethic cu si Khrihfa kan zia si piangthar taktak Pathian dawtnak a theimi nih cun le Pathian biatak a hngalmi nih cun zu cu a zuar hrimhrim lai lo. Kunza zong a zuar lai lo. Cun kuak zong a zu lai lo ve a zuar theng lai tiah ka cu ka zum lo. Cun a a va zu, va tuah sual ko a si hmanh ah Khrihfa zumhnak lei ah a ngakchiami, a puitling lomi a si bia si ko lai i kha ruangah khan kan i phuah lai i kan let khan lai lo ti tiang kha cu ka ruat lem lo kei cu. Sihmanhsehlaw khakha cu fakpin nun chimh hau, a hmaan lomi si hi cu tuah lo awk a si ti kha cu kan i cawnpiak a herh ko tiah keimah ka hmuh ning a si. Si, zu le kuak le khaini hi level khat ah kan chiah a si siah cun a laklawh deuh men lai deuh ka zum i ai chiah khawh awk zong kha si ko nain zu le kuak le khaini cu level pakhat i chiah awk ah khan keimah nih in ka vun siang deuh lo i zu hi cu very extreme ah khan ka chiah i khi tekeh mi hrawktu a si caah member chung a zuzuar an um ahhin cun thazaang fak piin pastor te nih pek ding bak khi kan ṭuanvo cu si tiah ka ruah. I atu tiang hin cun kan member hin zuzuar an um in ka thei lo i an um a si siah cun kal hnawh bak i zia mati hin zu cun phaisa nan kawl tiah ṭha te bakin phuah kha si loin an um serem lo tiang khan thazaang va pek ding si tiah ka ruah i an i phiat khawh lo i warning thazaang kan pek peng hna siah cun a donghnak cu anmah te zong khan withdraw zong kha an va tuah ko hnga i khatiang kha cu kan dir bak awk a si tiah ka ruah. Kha kan dir lo siah khan cun Khrihfabu hmunkhat te kan umnak sullam hi a tlawm ngaingai hnga ti kha zu kong ah chim ka duhmi si. Khaini le kuak tu hi cu Kawlram ah le Laimi lakah hin khaini le kuak hi kan ei a tam cemmi le kan din a tam cemmi cu ti le rawl si. A vun changtu ah hin tikor le kuak le sikawng a si. Laimi nih kan ei cemmi a pahnihnak cu hi kuak le kunya ka si. Rawl a vun changtu hi tikor le kuak le kunya hi si. Kan khua pa hna cu sahdah thokhat sahdah thokhat hi ngaw khi nikhat bak ah a zuk khawh. A vun hluan bak in a zual, vun hluan bak in a zual i vawlei cung i a ka i a nun chung i a senh tam cemmi hi kuak a si ti awk kha si. Cu tluk cun kan background hi a rak niammi, ngandamnak zong kei rak seih bak lomi miphun te nau kan rak si caah khan zu le kuak nih hin eh, kuak kuak le sikawng khaini nih hin an vun kan nenh hi si. Hmailei ah cun Pathian bia ruang hmanh lawng khi si loin kan hung fim deuh te tikah cun kan pum a hrawktu si kha kan hngalh te lai. Kuak khaini hi cu a zor hrimhrim lai te ka zumh. Zu belte tu hi cu kan rum deuhdeuh ah hin zu ṭha kha cu an ding chin lengmang lai nain kan fim deuhdeuh tikah cun kuak khaini sikawng pawl hi cu amah tein chan nih Pathian bia hmanh hau lo khin a tla te ding a si. Cu lakar i ummi kan si caah Sapawlei na dawr ah ka hmuh i warning va pek ti kha cu a si lo nain khanak khan zumtu nih phaisa kan kawlnak thil le ri hi midang rawhtertu si loin midang nun a cawmtu a bawmtu thil in phaisa kan kawl awk si ti kha cu kan biatlangpi a si awk si ti kha kei zong u thawng chimmi kha ka van dirpi ve. Vun hal ta ve cozah lei kong le Khrihfabu he pehtlai in a pehtlai ka ti hnga maw bena cozah nih atu zong ah lockdown an tuah i pum hlah tiah kan thloh an nawl kan kan i pum lo. Cu bantuk te cun cozah nih zu kong hi license la u tiah an ti. License la kha ngah. Mi pakhat nih cozah khun piu te bak in cozah nih khun a piu mi te license kha la seh law zuar seh law tah zeidah a palhnak zu kha ṭha tein hei zuar ko seh law zu chia kha zong hei zuar lo khan zu zu ṭha te zong hei zuar ko seh law tah license lak bu tein tuah seh law tah. Atu i kan chimmi cu atu i zu kong kan chimmi kha license lo zu zuar kha si loin license bu te zu zuar kha si. Cozah nih license a pek ruangah a zu kha a thiang ti kha si loin cozah nih a pek pek ah a pek lo chinchin tu kha cu piahtana pahnih kha ai su hnga. Cozah piahtana le Pathian piahtana kha si hnga i license va si zongah license lo chinchin tu cu palek nih khan an va tlaih chap colh hnga i tu kan chimmi cu license ngah bu tein zumtu piangthar Khrihfabu member i ummi chung cun zuzuar cu kan ngeih awk a si lo ti kha kei nih cun ka hmuh awk ka hmuh ning a si. Zuzuar kan ngeih sual si ahcun ṭha tein ziah matin nan um, nan si dar a fak tuk, rawl man nan ei khawh lo matin nan um tiah va ti bak va cawnpiak ding ka si. Va cawnpiak lengmang, va cawnpiak lengmang i an i thlen lo a si si ahcun anmah kha zeiti maw mawn thlennak an ngei ko lai. Thlennak ka ti tikah an dirhmun man ṭhial lai maw, zeitin dik zuzuar khunpiawnak bua maw, thaw te nan um lai maw, zeitin dik a si te hnga.